Super, znači želiš da kreneš sa komandirom. Bilo da si Ank koji je preigrao TCG igre i zbog nekog razloga hoće da krene novi, ili samo random lik kojeg prijatelji mjesecima već teraju da krene da igra s njima, da ovaj video će ti pomoći koliko toliko da naučiš makar osnove i da dođeš spreman na taj prvi game night. Šta je to uopšte komandir? Komandir je jedan od najpopularnijih načina igranja Magic the Gatheringa. Za razliku od ostalih TCG igara, komandir je više baziran na socijalnom aspektu igara i više liči na društvenu igru nego na sami TCG. Sad, da bi uopšte krenuli da igrate, potreban vam je špil. Taj špil se sastoji od 99 karata i jednog legendarnog creatura koji će biti na čelu vašeg špila ili ti vaš komandir. Sad, to ne znači da trebate da odete u lokalnu prodavnicu i da kupite random pekove, već ili pozajmite špil od nekoga koga poznajete, možete da pozajmite špil u radnji ako imaju, samo nemojte trošiti pare na random booster pekove. Zašto? Zato što je to prvo kocka, a drugo jednostavno se ne isplati ako tek želite da uđete u igru. Za razliku od ostalih TCG igara koji ste do sada igrali, komandir se razlikuje zato što dozvoljava samo jednu kopiju karte u špilu. Osim ako karta ne kaže, možete imati koliki god broj specifično ove karte. Ali najvažnije je sada zapamtiti da samo možete imati jednu istu kartu sem običnih landova. Ima par vrsta različitih tipova karata u Magicu, nema ih toliko puno da ih ne možete sve pohvatati. Ajde prvo da krenemo od creatura, od nekog legendary creatura koji može biti vaš komandir. Prvo, odmah na početku, skroz gore, piše ime same karte. To ne mora da vam objašnjavam, mislim da je stvarno logično. U gornjem desnom uglu su neki krugovi. Ti krugovi govore koliko taj creature košta i koliko morate da potrošite mane da bi ga prizvali. Na sredini karte u pravogaoniku piše koja je vrsta karte, u ovom slučaju legendary creature, a sve nakon crtice njegov subžanar. Manje više šta je čovjek, da li je human, da li je ne znam žaba, ali to je totalno nebitno. U ovom najvećem pravogaoniku kojeg ne možete promašiti jeste šta sama karta radi. Manje više, to je jedina stvar koju trebate da čitate za razliku od Yu-Gi-a, ono što piše na kartici, to manje više i radi. Nije toliko komplikovano, samo čitaš svoje i neprijateljske karte. Na samom kraju kartice, u levom ćošku je najvažnija informacija za ove što i dalje hoće da se kockaju i otvaraju pekove. U donjem levom uglu piše koji je umetnik, koji je broj kartice, što je nebitno, ali isto piše koja je šansa da se izvuče karta. Obično M ili ti Mythic su najređe kartice i obično najskuplje. Rare kartice su zagarantovane jedne po pakovanju, a ostalo uncommoni 4 po pakovanju i commoni manje više ostatak peka. Molim vas, nemojte da otvarate pekove jer ćete samo trošiti novac. Bolje samo poručite online singlove. Sad kao posljednja stavka, u desnom donjem uglu imaju neki brojevi. Prvi broj označava jačinu karte, a drugi broj označava koliko ima životnih bodova. Sad možemo preći na sorcerije. Sorcery karte su manje više kao magične karte u Yu-Gi-u, odigraš ih jedan put i idu u groblje. Instanti su manje više isto kao i sorcery, samo što možeš da ih igraš na protivničkom potezu. Onda imamo planeswalkere. Planeswalkeri su malo glupo dizajnirani, manje više oni su kao drugi igrač koji igra s tobom. Tog planeswalkera mogu zasebno da napadaju, a ti njega možeš da braniš. Battle karte verovatno nećete sresti, manje više date tu kartu protivniku i svi ostali igrači mogu da je napadaju. Kada se ta battle karta uništi, vi dobijate nekog creatura na polju ili neki enchantment. Enchantmenti su vrste karte koji dok su na polju imaju neki trajni efekt.
Onda imamo artefakte, oni uglavnom predstavljaju predmete, mašinu ili opremu koju možete zakačiti na vaše čudovišta. Oni su uglavnom bezbojni i mogu se igrati u bilo kojem špilu. Zatim imamo land kartice. Zemlja ili ti land je najvažniji tip karata u Magicu. Da bi vam land napravio tu manu da iskoristite da bi igrali druge kartice, morate da ga tepujete ili samo da ga okrenete na stranu. Na samoj karti pisat će kao mala strelica koja bukvalno znači tep. Da je okrenete u stranu da bi iskoristili. Sad, najvažnija stvar kod landova, to su dupli landovi. Dupli landovi koji kažu da možete da dodate crvenu, na primjer, ili zelenu, ne znači da vi uzmete vaš špil i da stavite tu manu iz špila na polje. Već znači da vam samo kao običan land dodaje tu manu. Druge kartice su zadužene da iz špila izvadite landove. To se zove ramp. I na samom kraju su kindred kartice. Kindred kartice nisu toliko česte jer se isključivo koriste u špilovima koji igraju samo jednu vrstu čudovišta. Kako se uopšte igra komandir? Potrebno je od 3 do 5 igrača. Molim vas, standardno je da se igra u 4. Ako baš mora, igrajte u 5, ali nemojte ni jednog igrača više ubacivati. Ako vas je 6, bolje da se podelite na 2 grupe 3 po 3, zato što će mnogo bolje biti. Samo mi verujte na reč. Svaki igrač počne sa 40 životnih bodova i cilj igre je da dovedete ostale igrače na 0 života. Naravno, postoje i alternativni načini pobjede, ali to su više karte koji kažu ispuni ovu misiju ili ti ovaj side quest, jupi, dobio si game. Nakon što odaberete redosled igrača, bacanjem kockice ili bilo kojom drugom metodom, svaki igrač po tom redosledu ima jedan potez i igra se sve dok neko ne dobije. Prvo i najvažnije pravilo jeste da je komandir casual format, to znači da niko aktivno ne traži da dobije, niko ne treba da se znoji da bi dobio. Naravno, upoznaćete neke ljudi, igraćete sa nekim ljudima kojima je veoma važno da dobiju. Drago mi je za njih ako i to ispunjava. Ali komandir je casual format koji se igra kao društvena igra, uglavnom ljudi da se zabave. Naravno, zanemarite ove znojeve ljude u prostorima, kao ne možeš ih izbjeći. Drugo najvažnije pravilo, pogotovo kad si nov, jeste da obavestiš nove pogotovo ljude sa kojima igraš, da si novajlija i da igraš mnogo slabiji špil nego oni. Ta jednostavna socijalizacija će samo da poboljša igru, jer ovi ostali ljudi koji će da igraju s tobom neće uzeti njihove najjače špilove, već će uzeti malo slabije da bi i oni i ti mogao da se zabaviš. Treća stvar jeste da je komandir, nažalost, veoma politička igra. Kada budeš igrao, čućeš dosta ljudi. Nemoj mene da udariš, da li obećavaš i da se dogovaraju. To je sasvim ok i nigde nema u pravilima da piše da je to zabranjeno. Nažalost, meni se ne sviđa, možda i tebi, ali ti ja nemamo pravo glasa, ne ironično. Vjerojatno, kada budeš igrao, nadam se da nećeš primetiti, ali obično se ceo sto okomine jednog igrača i on im bude vreće za udaranje. Kao, smešno je prvi put da nekoga fokusiramo bez razloga, ali ako primetiš da se to dešava iznova, sem što to nije fino, drugo nije zabavno, pogotovo tom igraču koji je vreće za udaranje i ti nemoj samo da učestvuješ u to, nego ti fino možeš da se udružiš s njim i taman možete da igrate 2v2. Da bi se zabavio, otprilike trebaš da znaš šta hoćeš da igraš. Ukratko ću objasniti boje, pa ako ti se svidi neka samo pokupi špil sa tom bojom. Bela boja igra puno malih stvorenja, štiti ih,
pobeđuje tako što napravi veliku vojsku i ubije protivnika. Plava boja kontroliše igru, vuče puno karata, ometa protivnikove planove, više kontrol špil. Crna žrtvuje resurse, koristi groblje, voli da uništava protivnikove i svoje stvari. Crvena je samo agresivna, napada brzo, koristi direktan damage i želi da završi igru što pre. Zelena voli mnogo landova, igra velika stvorenja i manje više pobeđuje čistom snagom svojih creatura. Pre nego što uskočimo u sam gameplay igre, valjalo bi se upoznati sa tablom na kojoj ćete igrati. Normalni ljudi vole da budu uredni, tako da odvajaju sve stvari koje su na polju. Na samom dnu table ljudi obično stavljaju landove. Iznad tih landova je battlefield. Sve što se igra, creature, enchantment i ostale karte koje bi trebalo da se zapamtili idu tu. Vidjet ćete posebno polje za komandira koji se zove command zone. Tu pre početka stavljate vaše komandira. Library ili ti vaš špil, mjesto gdje ćete da promešate i stavite špil, to je sasvim logično. Obično pored ili ispod je groblje, svaka karta koja je uništena ili izbačena iz ruke efektom ide u groblje, a iznad groblja, obično stavljeno vodoravno, se nalazi exile. To vam je kao groblje na kvadrat. Manje više sve što je egzajlano je uglavnom van igre. Kad smo naoružani sa znanjem, možemo krenuti sa pravom igrom. Iz deckboxa uzet ćemo naše komandire i staviti ga sa strane, gdje god mi hoćemo da je command zona. Tokene isto sa strane, oni su nepotrebni trenutno. Uzmemo špil, promešamo ga. Možete promešati koliko god hoćete puta, 2-3 puta je dovoljno. Nakon što ste promešali, date osobi preko puta da vam preseče deck. Pošto ja nemam prijatelja, to sam sebi moram da uradim. Nakon što je presečen špil, možemo uzeti našu prvu ruku koja se sastoji od čitavih 7 karata. Ako je ruka neigriva, ili imate previše landova ili premalo, imate sreće zato što postoji sistem koji to sprečava. Sistem se zove Mulligan koji vam daje da vratite početnu ruku, promešate i izvučete novi set od 7 karata. U komandiru prvi Mulligan je za džabe, a za svaki drugi morate da vratite onoliko karata koliko ste puta mulliganovali. Eto, izvlačimo set od 7 novih karata i evo već vidimo da je ova ruka igriva. Možemo da krenemo da igramo. U komandiru svako vlači kartu za početak, čak i prvi igrač. I ne zaboravimo uvek ako je moguće da odigramo land za potez. Ovaj land ulazi tepovan i daje nam da skrajamo jedan, što je sasvim ok. Sad, kada svako završi svoj potez, idemo u fazu ud, untap, vraćamo sve u prvobitno stanje, sve iskorištene, upkeep to je neka međufaza i draw za potez. Sad, da ne zaboravimo land za potez, ako imamo nešto da odigramo, super. I eto, sad možemo da odigramo nekog creature. Ova žena kada uđe, možemo da izbacimo jednu kartu iz ruke ili da je diskardamo da bi izvukli novu. Super. Eto, završili smo drugi potez, krenuo je naš treći, izvlačimo opet kartu za potez i ovo sve radimo dok neko ne dobije game. Da ne bude samo klip moj monoton glas, pozvao sam jednog finog dečkića iz Mostara kojeg smo upoznali na YCQ Bosni, koji je također kao ja pokrenuo skupljanje TCG ljubitelja u Mostaru. On će objasniti ovaj deo klipa.
Kao prvo, hvala Dukiju na pruženoj prilici gostovanja u videu i da odmah plagam Instagram naše zajednice, pa ako vas ikad put dovede do Mostara ili okolice, naletite nam u Coffee Lab na partiju karata. Imamo dosta stvari i uvijek ste dobrodošli. Sad, ajmo da započnemo s međijanjem. Prvo, ako imate ekipu koja već igra komandir, upitajte ih da vam posude špil da oprobate igru. Pa ako vam se svidi, kupite neki od pre-constructed špilova koji su vam dostupni. Generalno, pre-constructed špilovi su slabiji od špilova koji se svakodnevno igraju u komandiru, te se svi špilovi kategoriziraju u takozvane brekete. Sad, šta su breketi, pitate se? Breketi su WotCF sistem kategoriziranja špilova u komandiru. Najčešće se igraju braket 2 i 3 špilovi, no ima i čudnih ljudi koji igraju braket 4 i 5. Pa hajde da ih brzo prođemo. Braket 1 su najčešće meme špilovi koji nemaju neki kvalitetan sastav karata, već se igraju nekim laganim sredinama. Braket 2 i 3 su uglavnom pre-constructed špilovi i unaprijeđene varijante navedenih, dok braket 4 i 5 nećemo komentirati zato što je to za snojave i usaftane ljude koji imaju kompleks. Za kupovinu single karata najbolje se ne zalijetati u to ako ste tek počeli, ostanite na pre-konovima i eventualno ako možete posudite koju singlicu od ekipe koja već ima. A ako nemate špil koji želite igrati, naletite kod Dukija u prostor. To je mjesto gdje se njihova ekipa okuplja za igranje i on će vam srediti jedan od nekolicine špilova koji su dostupni za posudbu, a ima ih i kod nas. A ako baš nema ništa što vam se udovoljilo, prošetajte do bližnje fotokopirnice i uđite u krasni svijet proksija. Nije biased, rekao je WotC da je ok. Možete naći neki špil na nekoj web stranici, iskopirati ga na papir i vaš proksani špil je spreman za igranje. Samo se najavite prije dolaska u prostor da imate proksan dek, jer postoje smrdljivci kojima to iz nekog razloga smeta. Znači, da skratimo, posudi špil, probaj igru, kupi prikon ili proksaj svoj i dođi kod nas u Coffee Lab ili kod Duleta u srce karata da odigramo koju partiju. Zapratite nas na Instagramu još jednom i vidimo se. Eto, stigli smo na kraj ovog malog gajda kako da se krene sa komandirom. Ako vam se svidao klip i hoćete još ovakvih malih gluposti, ostavite like, preplatite se na kanal i pišite u komentarima što bi sljedeći voljeli da vidite. Sad naravno u ovih 15 minuta što traje klip nije moguće objasniti sve. Ako ima nešto specifično što želite da znate, slobodno pišite dole da se napravi klip o tome. Sad naravno ja neću da napravim full video od sat vremena da se objasni sve, jer hoću da milkam content kao Unlucky Man. Get good, bro.